So, hi, hello, my lovely guys. Welcome back to my YouTube channel and welcome back to my another video. So guys, pini nanglitum aphan nangpaklangji abang ke lake alam abang neli video kabonai nai lake, mane asap ko siksak do chali tilo, mane camera stand ave jati mati video kabonai he, iri besi bonaipo, but clean clean tilo, mane camera tilo. Pini abang nangle-etlo finally ta guys. Lahenlo camera stand and nanglitum aphan nangpaklang ponpo, okay. See guys, this is camera stand and product alight ta dolo yo. Ajo aphan ke asap o mane mechetpo lapu. Ajo sitame di ingting telo, neliphan bana theklongpo, bas sitame komat aphan kapaklang mane nanglitum kelang yo ahormu sitame light jongsi pilo pute theklongpo. So guys, lahenlo yo, pakhelan tame lapen pakhelan hoi tame and off check tame. Lahenlo a price abang ke lake, la ekta pen 212. Dan nanglitum dukan along jongsi namdam pulote ador suchet thai, lasi nangtum online order lo. Cholo la namlo guys, next video laso stand, camera stand pen next video le chetong sinang. Bye bye.